Ita nga adu dagiti agtutubo ang maipaspasungal ngal iti mental health, ikagkagumaan ti Commission on Higher Education nga ipaayan iti giya dagiti agtutubo. Dayta ti panggap ti aktibidad ana isengkat iti Baguio City. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Nagmaymaysa dagiti estudyante kan dagiti manursuro manipod Region 1, Region 2 ken iti Region Cordillera, iti naangay a panagsanay saknan iti mental health concerns. Akadawyan na sangsangwan dagiti estudyante itapanawan ti aktibidad ket napaluan iti Peer Kada Vibe, building healthy connections, nurturing inclusive and supportive spaces. Indaluan ti Commission on Higher Education Cordillera kadwa ti maysa a pribado a foundation ti aktibidad. Panggap ti aktibidad a pabilgan ti building productive and law-abiding citizen kadagiti agtutubo. Ang Peer Kada Vibe po na program is an initiative ng CHED na nagpapalakas ng participation ng ating students tungo sa kalusugan at isang active citizenship. And that is the purpose of what we are doing here now, to train young people to become peer facilitators. As they become barkadas to the other students, they also become our agents in reaching out to them, in helping them. Focus iti aktibidad ti mental issues concern, effective communication skills ken listening skills. Ken nagbalin nga epektibo nga individual para karagiti kakadwada ken no siya sino dagiti nasken nga asidagan dagitoy no adda iti mental health issues da. Nasurok sa nga gasot ket 20 nga individual manipod iti 50 nga higher education institution tinakipaset. We are developing student leaders who can become sources of support, encouragement, guidance, and hope. We are creating bridges where gaps may exist. We are fostering belonging where isolation may prevail. And we are nurturing leaders who understand that leadership is measured not by authority, but by service. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.